Chunage i sabe sambam dine, Hera dage pelung tew ’nchi lume i de lei, kacheube lam ge sa lei. Namai anui chuna kedeiperei ge lung ze bambe ze, anui aige bam bam ma kau zu ma, aige bam bam mabe meru niang ge nang chu chu teiwangbe zu ma, lukat hangge anui zu kedeiperei ge lang wai da, anui tat dai sing u, anui tat dai abe ziegene, anui kedabe ze, anui kedabe ze, anui de kum ze anui tat dai ngam ma mei kacheu ze, anui keda daibe anui dage bam, zaine anui tatpat kadaibe ge, anui taibe tew lube ramme, anui hingnam pung lu ze, makai zu anui to hi lu ze anui tatpat kabang gene anui lai kai ze anui tâtewbe ziemmename kang lei, anui zia, Hera ne anui zu mekeu, kehungbe, peibe, mekeu pe ba tiamibe, teleube bam ziegene, kacheube aize rai lei, i kenui kiai da kene, rasam ka'nchibe kapat kadabe sambam zene, Mathai pro, 5 gu 8 ge, helung ge ka'nchime i de lei, Hera ze penui ngau gu daseu, ze seu lei. Anui lung ka'nchime, anui lung ka'nchime ziemmena, anui lung ka'nchime leine zia, namai helung ka'nchime, i aize tew lak ta, aize siap leine, i tewchi dei lak lei lum leine zia, pe dage pelung chi ze bam zia, pa kakellumbe ting zu Hera ne pe ku kakai dia kum, pa dekau ge pa hereu li ne pa bam kai zu chige Hera pechu ngau ka'nggiabe dau dia kum, Hera le pechu ngau pela, ngau chi pela ze bam, anui le kedungkeu ze kedungkeu Hera zu ngau ze bam, anui zu sungnambe kat zu anui dage ga di ze bam zia. Namai, anui lung ka'nchime neu lei, anui puni ka'nchime neu zu mak ku, zaine anui dage dekau dekau meru nia tew ze, azangpui azangpeu ’nkia ria lei nui, kum lei nui, kengaube chie ge runne mak ku lei. Chiziegene anui lung ze ’nchi a, anui kangme dage, zaine anui ziemmena mâ suage zu, Hera mâ suage zu, anui ’nchi ze bambe. Aime ziegene anui dage, helung wangchangbe puni, aize tengsang lube, ka'nchibe chu perunne teleu ’nchi kiak lume, aize anui pau rega kesang lei. Chiziegene, dau lu bui tâne ge, anui lung ze dekum chak ze bam lau, kacheube, anui peu ze, peu ze, tew ze bam ma bang ge anui Christian tewbe ze anui aize nang tingbe bam de lei. Namai Mathai gene raube, pro 7 gu 21 ge, achu apeu, apeu, awangpeu, awang, awang ze kume leine ne, Hera ram gu ra mak lei. Kane, tinggîm ge bambe peu, apeu ning tew lume runne gu ra sang nu ze seu lei. Namai Hera ning ge anui lung a dia, anui lung ka'nchibe. Anui lung ka'nchibe zene Hera ning ge lung de lei. Hera lungning ting ge anui lung de lei. Chiziegene anui Hera ning, Hera ning ze, dekum zene anui lung a mei kacheu ze anui lung ge mâ zu kesia zai ga di ze. ’Nda telung ge anui lung ai ta dibe. Aize ya adim deu di zu. Ya raidui ze adim deu di zu. Ya dage kecheu lak ze adim deu di zu. Ya kukiebe, lekiebe, chichibe, tiakchibe aize adim deu di zu. Beramme puni ramme ga kam dibe. Ga kam lu ze anui dage, anui lung tew ’nchi lu ze, Hera mâ su ne sia lei kacheube, tewchi dei lak tabe, telung ge anui sap kaibe. Anui meu zu ga di, kedeiperei heu ra hanggene, kedeiperei heu ra hanggene, sut ze, kema ze bambe telung tak su anui dage ga di. Cheube telung tak gene, Hera dage, helung wangchangbe aigene kang lei, chiziegene chu, awang, awang ze kum leine, Hera ram gu ra mak lei, gu sa ra mak lei, kane, tinggîm ge bampeu peu ning tewme runne gu ra zang nu ze, Mathai pro 7 gu 21 ge kumme rui lei. Chiziegene anui, Hera ning ge anui, lungsing hangge kanangme kang lei. Tâtew lu ta ra ne, Tingwang ne anui zu, pa luilung sak ge damai lu, pa luilung sak ge ’ndamai lu ze anui kesiabe, anui kesiabe ’mpui ge takai da, dai di ting ge, aiza na sing lei, aiza ba kiam sing lei ge siabe dine, pe na guang Jisu Khrista zu peipat ka pei pezai lu sai liai laube gene, pezai lu ze sai liai lei. Chize anui hangge, tâ kedibe, kungbe, Tingwang pa kungbe, pe sam runne mak ze, pa kungbe, tâ kedibe tewbe anui Rapeu Jisu Khrista pei ne, pi changbe zai lu ’nda ze, kauna gum ze chaibe peu, aize, Tingwang kungbe anui dage, bam di ziegene kau lei, chiziegene, anui, aize anui lung ’nchi lu ze, Hera ne anui zu kungbe ka'nggiabe bambe chi lu ze, Hera zu anui zu hung ai kei lei, Hera zu anui zu ’nggia ze, Hera zu tew ngam mai tak kei lei, anui ringting aize tei lu ze. Chiziegene anui, Hera dage, mâ kibe luabe suage, anui lung ze anui tew ’nchi hangge nang lei. Mâ kibe lu nei, Penui name kang ne officer tewbe le ngau nei, penui name ne missionary kibe le tew nei, anui ne dekau kau le kibe tew nei, be puipeu tew nei, helung wangchangbe tew nei ze anui nrung ze kie ze bam le su, anui lung ai ze heba de lei ze na, chize anui mak kie ze Tingwang luai su mak lei. Nang ze achu kanggibe pui kanggibe peu lei. Nang ze achu katingkangbe peu. Nang lung ze herau kume zu perim namchiabe pui namchiabe peu lei, anui zu seu diu lei. Chigene anui, Hera ge anui gena ngau chang mak bam zu ngau, keta leine ge, keta leine pa Hera dege. Chigene anui Hera mâ su ge anui, gena mâ su zu anui nchi kei lei. Hera mâ su zu nchi kei lei. Hangsame ne, nang zu ge zu, nang mikeu bam, nang keduk ge zu nang zu bam le mâ mpau pau lau seu lei ge sui. Chize anui mi keduk ge zu mi zu bam, mi mik, mâ su zu, mi zu bam leu zu, Hera, ziemmena ga bam leu zu Hera pa mi ta lei, mi keduk mi chai reu mak leu zu. Chigene anui, Hera dagene i samsang ze bam lei, Hera dagene i nchi ze bam lei be, luilung tak ge anui luilung tak ge bam lei zai na. Anui kiebe leine, Hera ne anui zu, pei ngau abe, anui pei dau abe, Hera mâ suage anui lungtew nchi lu ze, mâ kibe luabe suage, tâ kedibe anui dage peituabe suage anui lung leine tew nchi lu ze, anui Hera mâ suage anui sap ze anui tâtew ba hangge, aize, anui du anui runne ne teleu nchi sing na kannangbe ze, anui lung, aize, anui lung ze, tew nchi a ba hangge kannang kau lei. Ziemmena lung ze heta mak kau lei, ziemmena lung ze, nangnui le na kum lau lei. Aige bam la gene zu lume le ning tat ti, aige la gene zu, wi la la, dei du ram ning tat ti, aige la gene zu, mi gu, dekau kau mei meru nia ta lam ne ning tat ti, dekau kau ziemmena lung ze, prik, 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 network, mi lung ze kanning za network kap tat su zu nzat ze, network ka siabe le tew dane anui lungning tak aige, saukeu mak, tamkeu mak ze anui kanning ze, tew ze, prik, prik ze bam lei. Kane du anui ne collect tew lu ze aize kibe kacheube lua ze, anui lung ka'nchibe, aize i seu mak ku sia ba, kane kibe ze i lu le kibe ze i tew seu ge anui, ziemmena ning pa kai lei. Chiziegene, anui, taibe tuabe suage, mâ kibe luabe suage, aige Herasam ne rui lei, Mathai 5 gu 23 nai 24 ge ruibe peu ze, nang nang gu kela tei lu ze, ratewbe kai ra ge, gube ra tak tewbe ting ge, nang nang gu kela tei lu ze, chatpatbe ting ge, nang ne nang kina nang chime dage nang lung wangchang mak pa bam di zai na, nang gu ratewbe kela ze pe bam ge, kai mak ge, ngking ngai da kai lu, wang ze nang sikiname dage, nang sikiname dage, nang ze tew nchi rai le lau se lei ni. Nang sikiname dage kelunme tew rai le lau kacheu ku lei chize. Anui sikiname dage, hebang pung ge anui sikiname dage, anui sit, anui kangkungme ka, anui rammena dage kai, ziemmena dage anui sit liai lu leu zu, Hera mâ suage, hei, a rapeu gau, a rapeu gau la ne bam leu zu anui, chize Tingwang nang chu lua ma, chu lua ma lei, anui lung heba di ziegene. Kane anui ne kedung keu ze anui kelum mabe suage, Hera zu mpau abe suage, anui telung tak ze anui ze kum sik ka bamme, anui zu anui ne, anui telung ze anui examine tew keu ra kau lei. Anui telung ze, anui kaningbe, anui tâtew dibe ze examine tew keu ze, aize wangchang mak pa lamui rai tei na. Mâ kedibe tuabe suage tat ze, kangpeu gau, i ne nang mâ suage mau di lei, kangpui gau i ne mau di lei, nâu name gau i ne mau di lei, kacheu gai ze anui. Ra lian chi siak lu de tai ne anui tâtew gap kai lei ta anui dage dau kane zu. Anui ne huipun ze, dekau tew ze, hezie kereu ngkai ne kedung lu ze anui, hemui tew lu ze, ziemmena lungning makbe, Hera lungning makbe tew lu ze, hezie kereu ngkai ne, hezie pa hai hai fasting bam bam leu su anui ku ze kaka ma, anui zu ze dau a mak lei, chiziegene anui a, anui sikiname dage, anui rammena dage, anui ze ngau de chi ne, tingtui ze bam ma bang ge anui teleu kei lei. Seu lei kai na anui hangge chibe dau lei. Anui aize bempui ze anui peu rai gap kai chaine, Hera gu hingnam kaseu ze anui dage dau lei. Chiziegene, anui lung ze tew ka'nchibe aibe ramme ze, anui lung tew nchi a kanang ram lei. Mathai 5 gu 48 gene kum rui lei. Mathai 5 gu 48 gene, nangnui a, nangnui peu tinggîm ne bampeu ka'nchibe gu, i ka'nchangbe gum ze, nangnui zu i ’nsang himchang da lei ze Herasam ge rui di kau lei. Nangnui ze, nangnui ze i ’nsang himchang da lei se lei. Anui Khrista di kume leine, Tingwang achu ka'ndame peu lei. Rapeu Jisu achu ri pat kaipeu lei be chime leine, anui i ’nsang himchang da chine tâtew de lei. Anui dage pei, Khrista zu tew ngam mai mak, tew heleu mak, anui pum anui keringme zu pei, hengampui ge pei sap kai mak, pa zu Christianme lei lua za, chi mai ge seu ta le kacheube, anui hengam, Hengam anui du pei, hengam ngau mak ka, anui mâ pei peibe, anui mâ ten ten naibe, zaine anui luilung siabe, anui sam siabe, anui nruakpat kaibe ramme, ramme ze tew mak ka ziegene, anui hangkat hangkat chu anui zu anui runne ne rasam ki ne anui rei ze bam lei. Chiziegene anui, i sang himsang da, anui tew lum ze, anui pau kargame de lei, anui chuna Christian tewbe ting ge, Christian tewbe ting ge anui, hekua ra siabe le seu ta dibe, kane Christian tewbe runne mak ze anui, ziemmena ramme keneibe chie ge nto suaibe ting ge, anui lungwang changme anui ramna dage, kebabe ze, wangkeu di dage, anui lung reba sa, delia, delia, ta kai le su, anui lung, mâ ge tew muibe gabe. Aize, anui dage bam ze, anui Christian tew ka, anui tew ka mibe gene aize pat lei. Aime ramme na du i sa ka, gie lei seu mei sima leine, anui gu mistri peu, mai ma ne wang kadaipeu rang lei, i ge anui bau, ki teu mai ntau pie me. Ai, pastor, i nam ta wang bro, i zu mâ ta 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 pro bam lei gene, nang ram ze, i ze kalam lei. Ze tew lau, ze ge. Nang ram ze, ram ram na anui mistri tew bamme ge, wang anui zu kehei, makai zu tarangkâng mei de kau kau mei le pei lau kehei, kehei mak leu zai zu kahegei rasam seu, kahegei ge ngau bam leine, nang ram mai a kumme ngau pa mak lei ge ya kia ga wang ze, mi du wang a tew kakehei du ga, kakehei du ga, tew sang meneu lu wang ze, mi lung tew hega mai du ga lei, nang ram ze i ze ka lei nui ze i zu, chiga i zu, nui nei lau, ta lei zu gi ki ta lei. Hera le gi chi lau lei chize. Hang lau, keu lau, nang ne di mei ne di lau, nang â kang lei, nang â nrei lei, ze ze, ne ram seu ta di ze tingkum 10 peirei ta chi lei, tingkum 10 mak ge tingkum 20 peirei ta chi lei. Anui na ting â, nang keu lau, i ne hang a mei nang ne keu a lau ze, tu nang bamme ting â, anui lu ge, ze, helu gene mi pri ting di ga, seu ze bam lei. Ne pe na zi kantak ramme ne le tew kedei e, hezi kantak ne le kedei e, tew bam bam lei. Kane lu namai anui lung Abraham ze tew nchi di dega, anui dage Abraham me gai de ting ge, anui ne rang mak leu lei su chi di ta lei. Anui ne rang mak leu lei su, anui ne ya nchi lei, a lung ye kum lei mak lei su, Tingwang ne chi di ta lei. Chiziegene anui, ne ramme, aize, Hera tâtewbe kacheube ge anui lai kai ze anui, tâtew mi ze, anui lungpla na tew nchi lu ze, Hera mâ suage anui sap ze anui tâtew mang ge tew ke lei, namai. Chunage i, i dabe sambam zene, Hera sam ka'nchibe, Ketobe leu, 139, Ketobe leu, 139. Gu, 23 ne 24 ge. Hei Hera gau, achu mat ze a lung tak ze chî le lau. Achu kedak ze a gu ka'nningbe tak ramme chî le lau. Zai, a dage lungriasiabe tak, la meibe pie le lau, zai, petun dai makbe ’mpui ge achu ngua gai lau, ze seu lei ni. Namai anui lung ze anui pi keu si lei. Anui lung ze Tingwang ne anui lung ze kedakkeu lei. Anui lung kedakkeu ting ge, anui lung ze daikum chak ze bam lau, kacheube ze ning ngai keu lei. Ning ngaibe ting ge, anui ning ngai dezaine, namai, a dage lungriaksiabe lamui rei. Kacheube chiabe ze, ’ndaikau ne lau anui. Anui lungriaksiabe, kacheube ze, Hera dage anui, Hera gau namai nang ne achu tew mie bei da, nang chu tu lei. I zu a ringting nang ta nang guibe tew, nang kia lei kacheube tew chi de lak ke lei nui lu ze. Anui i mi ai, anui kahereu ze i sang chiak kai ge, Hera ne ngau lakbe pui ge sap gap ze, anui lungriaksiabe kia lei. Anui zu tew miabe hang runne, samsamei ne anui gu associate pastor ze apau, na hangke i nang suai ngau, na seu i ka ngau, i pa ne chu nga ngabe i lung i chu dai gap le, pa nta ku kau lei seu i lau ni. Lungriaksia kaksang kau lei, pa sia nga dage, ki, a dagene i ngeu lu i nga chu nga nga bei ze, pa chu kum ze, rangme ze, pa pelungriak di na sia kaksang kau lei, seube anui dage chube lungriak, helungriaksiabe aize anui, Hera dage aize la leu lei. I namai, kemui bi ge ning ze, namai ya gu tepiang ge ran seu ze, baro yi rak ze ning ze bam ge, aize anui lungriaksia kaksangbe, ai de lam du anui bam lei nui chibe. Anui kelaksiabe ting, kelaksia ting a ra gau, anui kelaksia ze bam ge nang lung ya tew lau, anui le lu tewme kelaksa mak ge anui le peipatbe kelaksa nga bam ge ra gau nang ya ze nga lau, i nang gu mission tak tew lei, i nang ta nang gu ibe nggu lei lu ze, anui dage pei wang ai dai bei dege, Hera ne chize keheube pei wang ai bei dege anui kedei dua mei, heki dua mei ne kereu ge talent sang lak ti zu. Hera ne peipat ka mission pa nang le peipat ka le wangchang lak ti zu. Abraham ze Hera ze, helung yibe peu, helung yibe pui sa mei anui du ze. Anui lung de ki tene, aize lungriaksiabe telung de bam gap pei dege. Anui heuram bam mai diak pe za. Anui kangam zu ngau heu mak gu, miramme peu heu ra hangge tui da, hangge translate dau ibe pe dai di lei ni. Chiziegene anui, dau lu bui tane ge, nang ne Hera dage samlia tew lube, i ne Hera dage samlia tew lube, nang kelakchiabe ting mei, nang tewneu kahereube ting mei, i tewneu kahereube ting mei, anui lung rabe ting mei, aize Hera mâ suge anui ’mpau lu lui ze, anui heu ra ngau chai du, anui pumi chai du, anui ai lui ne ’mpau lu ze, Hera le anui zu ngau, anui le Hera zu ngau ze anui tat pela pik ze anui tat bam ma lei. Seu di lei ta nang chu kahingnam ra, chu kahingnam ze, bang bang ze peichi dai, peichi dai ze bam lei. Kane anui dage, ziemmena nei kum chi dege, ngau ai dai dege anui pei a ’nza dai dibe, aikumme lia tew tew de lei, chiziegene aize tew mak kap ziegene, a lung mat tei ne lau, Hera gau a lung mat te pi ne lau, helung riakchiabe, a dage la meibe pi lau, de lei ni. Anui lung riakchiabe ’mpui aize tei di di lei. Anui Rapei kak zu rang se lau. Anui pum anui keringbe lia, Hera aize wang lau, wang lau. Aui de sap lu ze anui gu tau kide pe, chi peirei gene lak ze, wang lau, wang lau ze bel, lak kai ze, keba lak kai ze bambe ze. Tingwang ne anui zu ku kau lei. Hera gau nang ne chu tew mibe lei kai zu nang ki ka'nchibe gu ze nang gu sakibe tew lei. Nang ki ka'nchibe gu ze bam lei be ramme lia. Anui tai nim kang keba lak ze, lak ze, ne su anui ki ge, ’nra tew lei ze, hetui tei lu ze anui tat mak. Heleu ga hetui tei lu, i wangme mai dezai, za pe sa gu lei, tei mi de lei zu lei ni. Hetui tei lu ze ’ntui kuak kuak tei kechingme ramme, Hera ki tingmui wang ge, a gu deacon ramme ting di dega, hetui tei lu wang ba ngau ge, tei mi chang le, i aibe ring ting lung dau zene, i ngau rau mei ngau rau mak lau ze ya dage i question bam bam lei ni. Kechingme ramme chang ka hetui tei lu, kuak kuak wang bam ze, sapiak dui piak ne ’ntau ze, sapiak dui piak sa kabe ne, anui Hera ki hi ze wang ta di, kemui bi ba lak kai ting ge Hera ki wang ta di, rim, mi ki lung kang gene, mâ kibe tew ze, mi na ’ndu ngau le, film worship bamme, Hera sa mibe sa bam, mi kang mi ki ge Hera sa mibe sa bam tai, chi zu ibe ka lam rai kane, ziemmena du piak ge, kum ge petau mak lei, kum ge petau mak lei, mi ki rasam ra, mi ki rasam ra, ze bam ram le, lung riakchiabe anui dage chize bam di kau rai lei, ai bu gu ze. Chine Abrahambe ze anui tewsau kam ze anui lung ze, kedamkia lu ze Hera zu kuâ bang ge, kedamkia lu ze bam ma ba anui lung ze tew ’nchi lu ze, anui kuâ zu kei lei, anui Hera ki le anui Hera dage samlia tew lube ze, Hera dage anui lung riakchiabe lui lung tak ze anui kau zu kei lei. Kei lei ze na anui, Hera mâ suage anui kibe dau abe ze, sia anui dam di de lei, Tingwang anui hangge pei peu bam di ziegene. Anui, kedeiperei ge, anui kelungbe ting ge, Hera ne anui telung tak ze, nai chang ne peitat la leine ge, nang ne a pi kim leine chi lei ze, Davidbe ne seu sa lei, nang ne a pi kim leine chi lei, a tâtew bam leine chi lei, Tingwang gau ze, Tingwang mâ suage kampau lei. Chiziegene anui pi kim leine Tingwang nang ne chi lei, kacheube anui luai mak ziegene kau lei chize. Anui ne kesam sa pat kai di leine Tingwang nang ne chi lei kacheube anui ne ning ai mak kau lei. Tingwang nang ngai dai di lau lei, Tingwang nang ngai dai di lau lei. Ni nang dage samlia tewbe ze nang ngai dai di lau lei. Tingwang a mi peu mak lei, mâtau zu mi peu mak lei, ngai dai mak lei, pa ze ngai dai mak lei. Pe dage ziemmena ki wangbe ze, ’ngkuibung ge, ’ngkuibube, ’ngkui ’ncheu gum ze, ngim, ngim ze Tingwang mâ suage, kakellumbe ku ne ki wangbe gene ’ngkuibung kum ze, ngim, ngim ze bam lei chu, mi hangkat ku du Tingwang a pa seu pai mak lei ze seu lei. Chiziegene anui Tingwang mâ suage anui lung ze anui tew ’nchi kei lei, chuna anui ’nchi makbe lui lung tak pum ze. Promise, hemai ne I samlia tew de lei, I sia lei ba tew chi lak lei, kesiabe tak tew chi lak ta, sak chi lak ta, sia lei be ’mpui ge tat chi de lak lei ze anui samlia tew lu, tat gu dai di, tat gu dai di bam ze, Tingwang nang ’mpui ge nang chu hing na ma mei, a ’mpui ge chu hing na ma mei, pei seu zu lau, seu zu lau. Rua mai ge, chize rube gu mi ta hangge anui zu kai kuai dibe bam bam ka lam ne. Kenime ramme ne, hei, Tingwang gau, anui meuzeu ge ’nta ngua tu ta, ting ge meuzeu ge meu mâ bang ze teri di lei, chize paitu nia mei su lei. Pei bam zu lau, mi Rapeu Jisu Khrista ne. Pei la leu zu lau, chize pa ni mai ge, pai pa lu ze mi ki ge tuai niu lei su lei. Ring a ring bam lei, herai leu lei su ring bam u, tega leu su ring bam u, helung riaksia bam leu su ring bam lei, kane pai pa lu ze mi ki ge kai diabe telung tak ge anui bam lei sena chize. Kingbe ka, kane kedei peireige lung leu su anui lung katemibe ga ze, mi ne rubeibe kum ze anui ringting ge, kesiabe tâtew lu ziegene bam zu anui kahereube ka. Ziemmena mâ kau ge keringme ting zu hereu, chai ting zu hereu ze bam diu lei. Kane lung ge ka'nchim leine, pe dage kesiabe dau bei zai du, Hera ne hangge aize kahingnam mi de lei. Hera ne ka'nchipeu du tew zam makme, a chu tew zam mak kata mei, Tingwang nang chu to lei kacheume nramme tat ti, Siriame Tingwang tai lam tat kai di kesiabe wang lei zai du, kibe wang mei lei zai du, Tingwang nang chu to lei, nung ne hingnam mai bei ziegene kacheube, luak ta lei ni ge, kibe lei zai du, kesiabe lei zai du, ne Hera zu to ze bambe telung tak bam lei zena, anui aize, anui lung pelane ze, kelak kia ze bam lei zai, kelak ki ze bam lei zai du, mâ chi zai du, mi lei zai du, Tingwang du anui lu tau lube lui lung tak kam lei ka, anui lung aize, nchi ze bam ma bang ge, nchi ze bam lei zena, anui lung ze, kemat ze, piwangbe ting ge, anui lung ze, pei nchi ze bam ma bang ge, anui kaikau ke lei, anui aize, dilangbe ka lei, chiziegene, ketobe leu, 101 gu, 12 ning ge, 101 ketobe leu, 101 gu, 12 ge, roi ze, aikume roi lei. Lungsang pei gaibe benai, ka'nzeibe tew gaibe ge, I heleu tew gu lei, I heleu tew gai gu lei, ningchui hei Tingwang gau, heleu tew gai gu lei, hetia gabe, ’ngkui hangge, I ’ngking tei ze bam gu lei, hei ’ndaitewbe luage, nang a lam wang da lau. A ki lungkang ge helung kaheluabe gene I tat ze bam gu lei ze seu lei ni. Anui ki lungkang zu anui lung helua ge, anui ki lungkang zu anui lung lua ge, ki lungkang zu desibe ge katenaibe anui dage bam gap, ki lungkang ge bam gap lu, helame zu anui desibe ge katenaibe bam ze, Hera gau dai mai nang a dage wang lau. I nang chu ketobe leu ze I tew bam u, a ’mpui ze, ’nchi ze, I a ’mpui ze ’ngking teine ze nama ku I tat ze bam lei kacheu, David ne aize riam pat ku lei. Anui ki lungkang ga kerei rei, anui ki lungkang ga kerei ri kum lu, anui la tat pat gene ki zai tew lei zu chi zu wang chang la. Anui ki lungkang gene pat ku lei, chiziegene, anui Rapeu Jisu Khrista ne pe gu kenieme lam ze, ai, nangnui ze herui ngau lu mak kane Jerusalem ne la tat pat se lau nui. Ze zai ge tei ze ’nchukâng tew ze hiai lei, ning nang ne kum ta tew lei ze lei. Anui ze ’nchukâng tew lu hiaibe pung ai ze, siau liaibe pung ai ze de kau lau bena, anui ki lungkang zu kat lei. Anui ki lungkang ge, anui nâu nam dage zu anui sai ra, kane, anui nâu nam dage zu, anui ki lungkang zu samsang peling ra, anui ki lungkang zu anui lungchia, kane anui ramna, anui mikangme dage zu anui lungchia, wi lai lam dage zu anui lungchia, kane anui ki lungkang ge hangsame ze, ngu kat tew lu helam zu nggi di. Kane hangsame ze, ki lungkang ge helame zu ngau de chibe tew lu ki lungkang wang ge sia, tewbe anui ziemmena gu, ziemmena telung gai sam sam lam. Kane ze i pela pik ka, anui i pela pik ka, tewle ka anui lungchi pela pik ka hangge bam lei chiziegene. Anui ’mpui ze, sobe telung tak ge, lung ai mak ze, hetiak gabe telung tak ge anui lung a bia, ’ngking tei ze anui ’mpui aize ki lu ze, ’ngking tei ze ’mpui ge anui tat ze bam ma bang ge, Hera ne anui zu aize ka'nchâbe bam lei, chiziegene, anui ’mpui ze anui Christian ringting ’mpui ze, anui ’ngking tei ze anui tat bam ke lei, anui kemi hung sang lei, nama anui Christian tew lu ze dai zeu ge anui pau kar ga lau kacheube anui lu tau ai ze bam lei. Chunage anui Christian tew mak pa anui lungchang ne bam lei ka anui da kemuibe de kum bam ma lau, kahereube de kum bam ma lau. Anui Christian tew lu Hera na ka'nchipeu zi ku di ziegene, anui a lung kemi kesang lei, dege anui lu ai lu luigum ze, anui ’nchi ze bam ke lei. Tingwang ne ngau kakenetbe ze zat na. Tingwang ne ngau kakenetbe ze zat na bam ze, Samrekum herua gu, 16, Samrekum 8 herua gu 16, 18 ning ge piwang chai ngau lei. Kechi ra tewbe, karesabe ge, aige, aikume roi lei. Tingwang ne ngau gai lakbe zat na, pa hangge ngau gai lak kadesangbe zat na bam lei. Kechi ra tewbe miki, karesa sabe leiria, zai pe mau game zai, tewpatbe ba, zai mâ kesiabe tew ra ’nsapchime helung, kesiabe ge tat kai ra ’nsapchime pi, karesa kaisua ze saki tewbe, zai mi sikiname ruage desip ra tewchibe, airamme zeu ze seu lei ni. Aibe ramme ze de lei ni. Hera ne zat na, ngau ai lak kaksangme, Hera mâ su ge kenet kaksangme, aibe lui lung tak kacheu ze anui, hui tuang ke lei, tew'nchi tuang ke lei, telei ke na anui, Hera mâ su ge anui, kainambe ngau ze, kainambe lu ze, anui bam de lei, chiziegene, aize anui telung, aize Hera gu merua nia lei, kacheube chi ze anui, tewmi ze, tew'nchi ze, tew'nchi ze, heguang suage liabe merua nia lei. Heguang suage, sai leu zu, ring leu zu, heguang suage, anui zu kandampe Tingwang mâ suage anui a, liaching abe merua nia lei, chiziegene anui lung da, simpling ze ’mpuini, pening ni ze kau ne, Pilat ne, dekau kau ne, public lu ze pe gu meru niang tingku, ziemmena ngau ai zene, anai ki gu pei, ka'nchiabe ki lei seube, ka'nchi ki lei seube ziegene, chai ketew kesak le, milung da sia mak kabe ziegene, simplik lu ze meru nia kai kum ze, anui lung ze anui tewresi da ze, tewplik lu ze anui lung ze, bam mak kau lei. Ndai mai ge Tingwang wang kau mei, Hera wang kau mei, kacheube ge, anui chi zu kube ke. Chena Hera gu hingnam, aize anui lua bang zu chang de lei, hingnam mai dau lu bui de lei, kacheube lu lung tak ge anui bam mak bang ge tew kei lei. Pa ni ge, Ketube leu, 84. Ketube leu, 84 gu 11 ge. Tingwang, Hera, tingnai mi benai hinggei de lei. Pa ne ngaukangiabe benai, hengeuteube ze kela gum ze peipat kai lei. Kanzeibe ne tat bamme ze, Tingwang ne mâ kibe pei ra ngau rau mak lei. Chi chak ka ge rui lei. Chine anui, mâ kibe tewbe, kanzeibe tewbe mpui ge, anui lai kai ze, anui ringting tei lung ai kei lei, kacheube ze samsai lei.